Assalamualaikum, kawan-kawan. Iko video kami tentang sekolah. Macam-macam samo tipe-tipe urang sekolah. Banyak macamnyo. Caliak mode ko. Tupeh kawan aden lah. Kenok ah, deh. Taek, taek, lawan balakang, lawan balakang. Piang, taek. Assalamualaikum. Dah. Apo kau, eh? Dak. Jan, indak. Ampun. Indak. Bu. Ibu. Bu. Wi, Aldo. Oke guys, kita masuk lokal. Ini bersama orang Bagak di SD. Jangan lupa support Jarundo Channel dengan cara subscribe. Apa? Subscribe. Oke. Iya. Oke, nah, kita akan duduk. Hai. Ah, jadi di sekolah ko nyo macam-macam guru tu banyak lah gayanyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita datang data, guys. Ibu, Bu Mini, guys. Namanya Bu Mini. Nah, sebelum kita mulai pembelajaran, anak-anak ibu, ini duduknya kenapa dekat-dekat dengan laki-laki? Tidak boleh. Hah, kok bawa HP ke sekolah? Ngevlog. Ngevlog? Gaul. Aduh, astagfirullahalazim. Cepat dulu, kembali ke tempat masing-masing. Deh, kami di siko lah, Bu. Dah nampak kami di belakang, Bu. Urang Bagak. Bu. Urang Bagak. Ado urang Bagak di siko? Urang Bagak, Bu. Tu, Bu, urang Bagak, Bu, pakai topi, Bu, ah. Awak urang Bagak? Iyo, Bu. Siapa namo? Yusuf, Bu. Yusuf. Malin namo, Bu. Malin Yusuf? Malin, Bu. Malin, Bu. Elok-elok. Ibu di otak, ah, Malin, ah. Malin. Nah, kembali tempat masing-masing. Cepet. Siko lah. Siko lah kami, Bu. Eh, duduk, Mak, sini dulu. Ah, asal lai dak maibo, ibu bulian. Tapi tidak ada suara. Belajar kita hari ini tentang apa? Iman kepada Nabi. Oke, anak-anak ibu, kita sudahi pembelajaran hari ini. Oi, guys, kita akan balik, guys. Woi, duduak, woi. Duduak, woi. Kita sudahi dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bruh, bruh, bruh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami, Apin Vlog. Panjang aia, 5.000 ciek. Ko, apo nan, apo? Apo duo, ang, apo? Nyo urang Bagak, Pak. Hah? Urang Bagak, Pak. Urang Bagak. Apak Udah, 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 udah. Woi, woi, woi. Apak mau bagi. Apo dia buat HP? Ambiak HP, Pak, ambiak HP, Pak. Tolong, Pak, pindah, pindah, pindah. Tolong, pindah, tolong, Pak, pindah, pindah, Pak. Tolong. Pindah, pindah, ya, Pak. Pindah, pindah, tolong, Pak, pindah. Pindah, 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 Pak. Ah, tunggu dulu, nak. Sabarlah. Tunggu dulu, nak. Sabarlah, lu. Baiklah, anak-anak, kita belajar bahasa Inggris. Baik, Bapak panggil satu-satu, ya. Pak. Tunggu dulu, nak, tunggu dulu, nak. Bahasa Inggris mama apa? Ya, silakan. Mother. Mother. Papa? Father. Father. Ni, ni, Pak, ni. Bahasa Inggris nenek. Nenek apa? Awak. Eh, nenek apa? Neder. Neder. Yo. Neder. Yo. Bahasa Inggris keluarga? Kalender. Kalender. Bagus. Tepuk tangan. Assalamualaikum. Salam. Makasih, Pak. Eh, baru tibo. Eh, salam. Dari mano ni, nak? Hah? Dari Tuh, tuh. Ah. Hukum ya, Pak. Sebelah kaki, nak. Nah. Panjang lagi, Mun. Pak, angin tadi, Mun. Ko, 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 disita. Ambiak HP, Pak. Ah. HP, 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 HP. HP ado, Pak. Barapo hargo deh? Ado HP, Pak. Ado HP, Pak. Nyak. Eh, eh. Main-mainan lembo deh. Ah. Bali deh, Pak. Yo. Ah, situ, di. Pak, cabuik iduang, Pak. Eh, jangan. Anak-anak, selanjutnya kita masuk bahasa Inggris nomor, angka, angka. Tahu angka 10 apa? 10. 20. 10, 10. 30. 10, 10, 10, 10. Bagus. 40. 10, 10. Hop, hop, hop. Woi. Woi, 50. 50 berapa? 10, 10, 10, 10, 10, Pak. Banyak 10, eh. Dah, siapa yang bagi? Angkat tangan. Pak, Pak. Banyak, eh? Aduh, dah bagi, eh. Siapa yang dapek kali-kali apak, buliah baliak. Jadi. Dari muko tu. Jadi. Satu kali satu. Duo. Duo. Baliak. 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 Duo kali duo. Ampek. Baliak. Makasih, Pak. Tigo kali tigo. 16. Baliak. Baliak, baliak, baliak. Makasih, Pak. Eh, baliak, baliak. Baliak, baliak, baliak lah. Woi, ini lokak apa, woi? Lokak apa? Op, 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 op. Ha. Ompek kali ompek. Dah buliah baliak lah. Apak baliak deh. Dah. Pak. Pak. Apo ngecek? Nah, awak ngecek, tunggu dulu. Assalamualaikum, kawan-kawan. Ah, ulang kan. Mokasih kawan-kawan, pesan moral kito kali iko, bagi pelajar Minang, kok dapek belajar yang serius, sungguah-sungguah. Saya Bang Bob. Saya Cindy. Saya Indah. Saya Niki. Saya Andini. Saya Aldo. Saya Karim. Saya Rahmat. Saya Ulan. Saya Yusuf. Saya Alvin. Makasih. Dah. Terima kasih kawan-kawan yang lah nonton video ko. Jangan lupa di-subscribe, like, share, dan komen. JRC, Jang Rundo Channel.